Llegando, hecho mierda, pero llegando. ¿Quién? Bueno. Eso es lo que decía Luca, es una broma. Ella se paseó por ahí y dijo, vamos a dejar a este bolucho que siga solo hasta allá. Ahorita hay momentos que no hay nada, está todo muerto. No, pero era sabido que estaba acá. Era sabido. Yo decía, no, pero a mí me hiciste una broma, el amigo. Wow.